A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, baengh orn nyei oc. Mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo hnamv mienh nyei hnyouv se mv zeiz saeng-eix nyei jauv orqc. Ninh hnangv haaix nor dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv, bungx zingh gong-gaangc mangc. Se gorngv beiv hnangv maaih dauh mienh nor, ninh oix mangc yie mv baac ninh mv zeiz za'gengh mangc ziangx nyei fai mangc zaqc nyei bun yie hiuv gorngv ninh mangc yie. Mv baac yie haaix zanc yietv mv mangc ninh nor, ninh ziouc bungx zingh gong-gaangc mangc. Bungx zingh gong-gaangc se haih gorngv duqv i nyungc. Benx longx nyei se ninh oix, ninh a'hneiv liuz ninh oix mangc mv baac ninh mv nangc bungx laangc mangc aqv. Ninh bungx zingh gong-gaangc mangc. Fai aengx maaih yietc nyungc, se gorngv ninh maiv nangc oix yie, mv baac ninh mv gorngv, liuz ninh ziouc da'eix bingx jienv mangc yie, mangc doqc mangc ciouv wuov nyungc wuov orqc. Aav lamh deix hnangv mbuo gorngv mangc liemh, mv baac se ninh mv za'gengh caux yie doix-dekc wuov nyungc mienh wuov orqc. Naaiv se mbuo mienh gorngv, mv zeiz gorngv gengh zorqv m'zing daaih hnangv nor, mv baac se gorngv taux mbuo njangh mbuo nyei m'zing mingh mangc diqv dien, mangc ciex-ciex nor gong-gaangc wuov nyungc wuov, mv zeiz mangc ziangx nyei fai mangc zaqc wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Nyei hnamv yie oix bun meih naaiv za'gengh yiem nyei hnyouv cuotv daaih. Yie gauh meih, yie dorh zien meih, maaih bun meih buangh zuqc kaux naanc. Meih nyei hnamv bun yie mbuo za'gengh maaih jaax-zingh longx haic nyei. Kaux naanc yaac bangc ganh zien mingh, oix tengx zien meih bun meih maaih qangx. Dorh zien Tin-Hungh, dorh zien mbuo ih hmuangx hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv bieqc mbuo, mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yie se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hmuangx doic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac hnamv mienh nyei hnyouv se mv zeiz benx saeng-eix nyei jauv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, gorngv saeng-eix se benx maaiz maaic nyei jauv, benx njiec buonv liuz oix duqv leih, benx mbuo hnamv daaih haih tengx mbuo ndaauv duqv leih camv nyei, naaiv se benx saeng-eix nyei jauv. Mv baac hnamv mienh nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv naaic se mv haih maaiz yaac mv haih maaic. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv mbuo haih maaih se Ziouv bun mbuo caux jienv mbuo maaih hnyouv ngorc, mbuo ceuv, mbuo lorz, liuz mbuo liepc dingc hnyouv gorngv yie oix hnangv nor zoux, mbuo cingx daaih haih zoux duqv oc. Mv zeiz gorngv mbuo oix mbuo ziouc maaiz duqv daaih, fai yie maaih camv nyei yie maaic deix bun mienh se maiv haih zoux. Mbuo hnamv mienh se haaix jangx haih maaih benx i bung duqv nyei, weic zuqc ninh benx a'hneiv, benx njien-youh nyei jauv. Mbuo hnamv mienh nyei jauv se mbuo mv dungx hnamv gorngv oix zuqc dorh, oix zuqc hnamv mienh, zoux ziangx hnamv ninh, a'hneiv ninh nyei, liuz dorh mbuo nyei naaiv nyungc hnamv, fai dorh mbuo naaiv nyungc hnyouv, dorh mingh yienc, caux mienh yienc gong, yienc mengh dauh, cong-mengh, caux nzueic nyei jauv. Mbuo mv haih dorh mingh yienc oc. Ih zanc maaih deix mienh gorngv, da'baav mienh naaic mv maaih a'nziaauc doic. Hnangv naaic ninh zuqc longc nyaanh maaiz a'nziaauc doic. Se da'faanh maaih doic daaih caux ninh nziaauc nor, ninh laengz haaix nyungc ninh ganh lom nzengc, haaix nyungc ninh ganh tengx maaiz, tengx cuotv nzengc wuov nyungc wuov, naaiv se longc zinh nyaanh maaiz. Mv baac mbuo hnangv nor maaiz naaic mbuo benx saeng-eix nyei jauv, ninh mv haih duqv mienh nyei hnyouv oc. Da'baav oix mienh hnamv mbuo daaih mbuo ganh longc nzengc qaqv zoux longx bun mienh. Mbuo hnamv jienv mbuo longc qaqv nyei hnamv, longc qaqv nyei zoux longx hitv deix mienh aeqv, manc-manc hnyouv mau, mv baac gengh zien aqc duqv nyei orqc. Mbuo mienh aah, da'baav mienh mbuo oix nyei mienh, mienh gorngv ninh mv benx, mienh gorngv mv yaauc, mbuo yaac ndaaih haiz oix nyei. Da'baav mienh mv oix, mv gunv mienh gorngv ninh ndongc haaix yaauc, ziangh duqv ndongc haaix longx, mbuo yaac ndaaih haiz maiv oix, zeiz nyei saah? Mbuo zoux jiex sieqv dorn houh saeng nyei mienh zinh ndaangc mbuo hiuv nyei. Jangx taux maaih dauh gorx ninh gorngv, zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc naaic mv gaengh maaih gu'nguaaic mienh. Ninh nyei maa oix ninh longc auv daaih, ninh maa mingh gorngv auv bun ninh. Dorh taux biauv daaih ninh gorngv, ninh biauv ninh mv oix nzuonx, gen ninh mv oix bieqc. Ninh gengh youx gau dauh sieqv naaic ga'sie ninh gorngv m'nqorngv mun nzengc, ninh gengh se hiuv duqv hnangv nor zoux. Se gorngv ninh maa aengx aapv jienv ninh za'gengh oix zuqc longc dauh sieqv naaic, ninh gorngv ninh gengh haih mingh ndiux jaang nyei, weic zuqc ninh gengh mv oix yietc aax. Mbuo mv oix nyei mienh naaic mbuo gengh youx taux nqorngv-baengh nzengc, youx taux dorngx, youx taux ndoqv nzengc. Hnangv naaic nor, mbuo mv haih maaiz yaac mv haih mingh bienv oc. Hnamv mienh fai oix mienh nyei mienh aah, da'baav mienh ninh mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo ganh yietv buatc liuz mbuo ganh haih oix nyei hnyouv eix mi'aqv. Se gorngv mbuo mv eix wuov dauh, ninh zoux gauh longx, maaiz ga'naaiv bun meih, maaiz ga'naaiv nyanc, ga'naaiv longc, haaix nyungc nzueic ninh lorz bun meih. Aav dangh taux, aav dangh taux mbuo zungv jaa youx hnangv, mbuo mv haih oix. Weic naaiv nor gorngv taux hnamv mienh nyei hnyouv se yiem mbuo nyei hnyouv, mv zeiz yiem mbuo maaih zinh nyaanh nyei jauv. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv mienh nor, mbuo oix yietc liuz tengx mienh, oix goux ninh liuz, mienh yaac maaih hnyouv nyei nor, mbuo haih laanh tengx jienv laanh. Naaiv se mbuo haih juangc jienv yiem. Ziex dauh mienh aah, mbuo youx gau, ninh biauv yiem haaix bung nor mbuo yaac mv oix taux. Haiz ninh nyei qiex nor mbuo m'bung ndau nor mbuo gengh mv mingh aqv, weic zuqc youx jiex ndaangc mi'aqv. Yaac mv oix bun ninh buatc mbuo, mbuo yaac mv oix buatc ninh. Mv baac mbuo hnamv nyei mienh nor, yie haiz deix qiex mbuo haiz hnyouv kuh yiem nzengc, hiuv duqv ninh yiem haaix bung ndau nor oix mingh gorngv, mv baac mbuo ganh haiz nyei mv mingh hnangv. Naaiv se mbuo mienh hnamv nyei jauv se mv fih hnangv oc. Gorngv taux mbuo hnamv mienh, mv maaih haaix nyungc haih div duqv mbuo nyei hmuangv doic laanh hnamv laanh. Ziex nzunc mbuo mv jangx taux gorngv hmuangv doic juangc jienv yiem horh norh nyei, horh kix nyei, naaiv benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv. Mbuo juangc jienv yiem longx nyei, mv baac aav dangh mbuo jangx taux saeng-eix nyei jauv, jangx taux zinh nyaanh nyei jauv, jangx taux ziex nyungc dongh mienh maaih mbuo mv maaih, mbuo caux mienh fih hnangv. Mbuo ziouc mv hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo juangc jienv yiem baengh orn nyei, njien-youh nyei, mv maaih haaix nyungc la'nyauv mbuo, mv maaih haaix nyungc hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haiz mv buangv hnyouv, mbuo aengx oix mingh lorz. Ziex dauh mienh guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv nqox yiem biauv, mbuo ganh mingh lorz gong maaic. Meih mingh maaic douc gong, jiez gorn guangc nziex meih haiz ndoqc deix, lorz deix, jangx taux nyei. Mv baac aav dangh meih mingh lauh deix, meih maaih siang-doic, siang-mienh, meih aengx yiem siang-dorngx, siang-gong. Ziex dauh mienh daaih lorz meih. Aav dangh maaih mienh caux meih zoux longx, maaih mienh oix meih, zoux mingh zoux daaih, mbuo ziouc la'kuqv yiem biauv nyei mienh mi'aqv. Maaih deix m'jangc dorn mingh, maaih deix m'sieqv dorn mingh. Mingh liuz, mbuo lorz duqv nyungc baav, mv baac yiem biauv nyei yietc zungv mbuo oix zuqc guangc mi'aqv, mv haih hnangv loz nor. Faix nyei ziangh hoc fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh, oix domh mienh caux ninh mbuo yiem, juangc jienv yiem. Norm hoc ninh mbuo mv gaengh qiemx zuqc haaix nyungc camv. Mv baac mbuo ganh zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ganh hnamv, oix zuqc lorz yietc ndui nyaanh, lorz yietc ndui jiem liouh jienv bun fu'jueiv, nqa'haav hingv bun ninh mbuo mv hnangv mbuo nor kouv. Mv baac fu'jueiv naaic, mv gaengh taux 10 hnyangx, lengc jeiv nyei cuotv seix, yietv cuotv seix orqc, taux 7 hnyangx, yiem naaiv gu'nyuoz 7 hnyangx gu'nyuoz se yiem mv gaengh jiex ndaangc 7 hnyangx nyei ziangh hoc, fu'jueiv mv qiemx zuqc haaix nyungc, ninh qiemx zuqc domh mienh, qiemx zuqc ninh die, qiemx zuqc ninh nyei maa caux ninh yiem. Dauh baav duqv daaih guangc jienv biauv, ninh mbuo mingh zoux gong. Fu'jueiv oix meih yiem nyei ziangh hoc meih mv yiem, meih qaqv mingh lorz, lorz mbu'ziex hnyangx yaac daaih mv duqv nyungc mbu'ziex. Mv baac meih oix zuqc guangc jienv fu'jueiv. Liuz dih hnoi jiex mingh 10 hnyangx, ziepc lengh hnyangx, 20 hnyangx, meih qaqv yaac nzengc, meih gox aqv. Meih hnamv jienv nzuonx daaih caux fu'jueiv yiem. Mv nzunc fu'jueiv ninh zing meih mi'aqv. Fu'jueiv ninh oix mingh caux janx yiem. Fu'jueiv mbuo mienh gorngv ndaatv ngaengc mi'aqv. Mv nzunc naaiv haaix dauh zoux bun ninh ndaatv ngaengc? Zoux domh mienh nyei mienh. Faix nyei ziangh hoc ninh oix mbuo caux ninh yiem, oix mbuo hlorpv ninh, oix mbuo piun ninh, oix mbuo caux ninh yiem, mv baac mbuo mv yiem, guangc jienv ninh mingh. Ih zanc ninh hlo aqv, ninh mv qiemx zuqc mbuo, mv nzunc ninh mingh mi'aqv. Mv nzunc mbuo kungx korv-fiqv, kungx hnamv nzuonx. Dongh mbuo lorz daaih nyei yaac buatc tengx mv zuqc haaix nyungc ninh mbuo mbu'ziex. Mbuo biaa biaa nyei nyaiv nyei lorz. Maaih deix domh mienh jienh lorz ndau waac fu'jueiv jiuv nziaauc ga'naaiv maaiz naaiv maaiz wuov, maaiz cie, maaiz ninh mbuo nyei jaa-gu'nguaaz lo haaix, zorng nzueic nyei ga'naaiv lo haaix, ziangh ndui daaih bun fu'jueiv. Mbuo samx mangc gaax, mbuo maaiz daaih nyei ga'naaiv naaic, fu'jueiv nyienz mbu'ziex hnoi, nyienz mbu'ziex nzunc. Nor gorngv fu'jueiv nyei jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv longx jiex nyei se benx mbuo domh mienh. Ninh oix caux mbuo jiuv a'nziaauc. Haaix zanc yaac heuc mbuo, haaix zanc yaac oix mbuo hlorpv ninh, qam ninh, oix mbuo muangx ninh, oix mbuo mangc ninh. Aav dangh oix daaih zoux ngongh zoux maaz bun ninh geh. Zeiz nyei fai? Lengc jeiv nyei zoux die nyei mienh nor, fu'jueiv za'gengh oix caux mbuo jiuv a'nziaauc haic. Janx zuqc zinh ndaangc yie yaac gorngv jiex nyei fu'jueiv faix naaic, maa se nzengc-nzengc mbuo nanv gong, mbuo gauh jienv gong nor, da'faanh ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo mv benx yiem nor, ninh mbuo oix mbuo mingh fatv. Mv baac nyungc-nyungc sung nyei nor, ninh mbuo oix ninh diex mingh fatv ninh, weic zuqc ninh oix caux ninh diex nziaauc. Ninh diex yietv yiem jienv nor, ninh za'gengh haiz jorm haic, za'gengh haiz kuh nziaauc kuh nyienz haic. Ninh mbuo dorh ninh diex daaih benx ninh nyei jiuv nziaauc ga'naaiv. Hnangv naaic, mbuo hmuangv doic juangc jienv horqc-kix nyei yiem, naaiv se benx nyungc longx haic nyei jauv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mangc deic-bung mienh liuz mbuo ziouc zuotc jienv ninh mbuo zoux. Aav dangh nor, nzuonx daaih hmuangv doic faatv nzaanx nzengc, dongh dauh fai dauh nyei faaux lomc nzengc. Mbuo mv haih zorqv mv nzuonx orqc. Mbuo mv dungx bun mbuo ziangh hoc jiex jienv mingh. Faix nyei ziangh hoc mbuo gengh zuqc fiqv mbuo nyei hmuangv doic nyei ziangh hoc. Baamh gen nyei njien-youh se benx dangh baav nyei njien-youh hnangv. Zien zien nyei mbuo haih hnamv mbuo ganh nor, mv gunv hnangv haaix nor mbuo ganh haih yiem, mbuo yaac mv zeiz kungx oix bangc mienh orqc. Maaih ziex nyungc mbuo ganh oix zuqc bangc mbuo ganh, maaih camv nyungc mbuo zuqc bangc mienh. Mv baac mbuo zuqc longc nzengc qaqv bangc mbuo ganh nzengc za'eix nzengc qaqv, gengh hiuv duqv haaix dauh nor zoux. Mbuo daaih manc-manc mingh lorz taux mienh. Naaiv se tengx duqv zuqc mbuo yaac mv hoic mienh jiex ndaangc. Mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv mbuo zuqc huaax taux duqv baamh gen nyei ga'naaiv nzoih nzengc. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc lorz. Mbuo zuqc lorz zuqc nyanc nyei, mv baac mbuo zuqc bun ninh zoux duqv horpc, mv dungx bun ninh jiex ndaangc. Dauh baav naaic ninh maaih jienv ndongc naaiv, mbuo buatc ninh gaux aqv, mv baac buatc ninh mv gaux. Se gorngv ninh mv gaux, ninh jaa huaax, ninh jaa nanv baamh gen nyei ga'naaiv, ziouc zoux bun ninh aengx jaa kouv. Weic zuqc baamh gen hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv baamh gen oix jiex jienv mingh. Hnangv naaic mbuo oix nanv wuov jiex jienv mingh nyei ga'naaiv fai? Nzunc baav mbuo mbeix buatc orqc, mbeix buatc duqv mv nyungc duqv mv nyungc, a'hneiv gau, mv baac dangh nyie daaih hnyouv njang yietc nyungc yaac mv maaih. Baamh gen nyei ga'naaiv ninh haih jiex jienv mingh bun cing gorngv ninh mv yietc liuz yiem, ninh waaic jienv mingh, ninh mbaang jienv mingh, jiex sioux jienv mingh. Ziouv Yesu ganh gorngv heuc mbuo oix zuqc buatc waac yiem tin-dorngh nyei ga'naaiv gauh jaaix. Mbuo zuqc siou yiem tin-dorngh nyei ga'naaiv, mv zeiz nanv baamh gen nyei. Baamh gen mbuo lorz jienv mingh, nyanc jienv mingh, longc jienv mingh, duqv nyei, longx nyei, horpc nyei. Mv baac mv dungx bungx ndortv yiem tin-dorngh wuov bung, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo yiem mv mbu'ziex ziepc hnyangx, mbuo zungv oix maaih nzoih, oix bun mbuo ganh mbienc, oix bun mbuo ganh mv kouv. Hnangv naaic baamh gen nyei se mv zeiz yietc liuz nyei ga'naaiv. Mbuo zungv buatc ndongc naaiv jienv. Meih mangc nyei fai yiem lingh wuonh wuov bung fai wuonh mbaeqv wuov bung? Wuonh mbaeqv bung mv haih daic, yietc liuz yiem. Meih oix fungx haaix nyungc ga'naaiv mingh wuov ndaangc? Oix siou haaix nyungc ga'naaiv? Dingc hnoi mbuo ziouc yietc liuz duqv siouv nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo haih bungx duqv nor, mbuo gauh fong, mbuo gauh kuh yiem, mv zuqc baamh gen nyei ga'naaiv ndapv mbuo. Mbuo yaac mv dungx lorz haaix nyungc ga'naaiv daaih ndoh mbuo jiex ndaangc. Dauh baav mienh, ninh mbuo mingh gaav zaeqv naaic yaac mv zeiz gorngv gaav daaih longc jienv dorngx, gaav daaih maaiz nyanc maaiz hopv, gaav daaih dorh mingh nziaauc, gaav daaih dorh mingh zaaux naaiv zaaux wuov, pa'li pa'laaix benx zaaux henh mbienx dongh wuov maiv lamh longc nyei ga'naaiv. Liuz zoux bun ninh mbuo ziang naaic oix zuqc zaeqv ziouv zanc-zanc zuei ninh mbuo. Naaiv kouv haic orqc, weic zuqc mbuo lorz ga'naaiv daaih ndoh mbuo ganh. Maaih deix youc la'guaih mingh tengx a'nziaauc doic fai laangz zaangc mienh, la'guaih ndaam-dorng, mienh oix gaav haaix nyungc mbuo laengz tengx ninh mbuo, faaux mbuox, laengz gorngv, mv dauh mienh naaiv za'gengh sienx duqv nyei. Dieh hnoi nor mbuo ganh oix zuqc kouv. Weic naaiv haaix nyungc haih ndoh zuqc mbuo, mbuo ganh zuqc mangc, mbuo mv dungx mingh lorz. Lorz ga'naaiv ndoh mbuo za'gengh kouv haic, jaiv mv ndutv. Laengz maaih deix se mbuo hnamv mienh nyei, mv baac mienh maiv hnamv mbuo. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov orqc, mbuo oix mienh, mv baac mienh mv oix mbuo. Mv oix mbuo corc mv gaux, aav dangh ninh mbuo mingh oix ganh dauh mun nyei orqc. Mbuo duqv jiex mienh naaiv hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac hiuv nyei gorngv za'gengh haiz mun nyei kouv nyei. Naaiv benx mbuo mv haih hnangv daaih nor zoux nyei sic. Mbuo ganh manc-manc oix zuqc zorc mbuo nyei hnyouv. Manc-manc oix zuqc siou mbuo hnamv ninh wuov diuc hnyouv nzuonx daaih, weic mv bun mbuo kouv lauh fai ndaauv jiex ndaangc. Mbuo hnamv mienh mbuo yaac mv dungx hnamv taux gorngv oix zoux guv guaix nyei za'eix. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac daav jienv naaiv nyungc orqv nyei za'eix nor, mbuo gengh zanc-zanc kouv oc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv se mv maaih longx nyei ga'naaiv, kungx maaih deix ga'naaiv waaic dapv buangv nzengc, liuz zoux bun ninh kouv haic. Ziex nzunc mienh mv bieqc hnyouv mbuo, mienh hiuv duqv mbuo, mv baac longc jienv jiex mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh, mbuo se ndongc haaix nyei longx, mbuo benx haaix nyungc mienh. Mv baac za'gengh oix zuqc hnamv daaih horpc oc. Mv zeiz gorngv mienh buatc mbuo naaic waaic, gorngv mienh buatc mbuo naaic mv benx yietc aax, kungx zoux cuotv ziex nyungc sic daaih hoic mienh yaac hoic ganh. Mienh daaih donv mbuo yaac mv muangx, baav mbuo yaac mv muangx. Mbuo kungx hnamv gorngv, yie benx yietc dauh guai haic nyei mienh, yie benx yietc dauh kuv mienh. Hnangv nor naaiv yaac mv zeiz. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh longx se gorngv taux yie mv duqv zoux. Mienh gorngv naaic yie hiuv nyei gorngv yie mv duqv zoux, yie daaih mv zuqc nzauh. Mienh gorngv cietv gorngv betv yaac baac, sueih mienh gorngv, gorngv zuqc yie weic zuqc yie mv zeiz dauh mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Liuz se gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic hiuv duqv mbuo nyei mienh, ninh mbuo mangc mbuo naaic hnangv deix nor mangc, mbuo yaac zuqc hiuv deix nyei. Yie hnamv daaih mbuo mangc duqv cuotv nyei lorqc, gorngv mienh oix mbuo mv oix. Mbuo buatc mienh caux mbuo gorngv waac, caux mbuo nziaauc, ninh mbuo mangc mbuo naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor mangc naaic, camv-camv zoqc-zoqc mbuo mangc duqv cuotv nyei. Hnangv naaic mbuo nyei maengc se mienh eix nyei fai, mienh buatc nyunc duqv nyei fai, mbuo ganh mv zeiz taaih mbuo ganh daaih zien mv zien yaac hnangv naaic gorngv se maiv zeiz jauv oc. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv mienh nor, mbuo yaac oix zuqc haih siev duqv mbuo ganh. Siev duqv ganh naaic ziex nyungc mbuo mv zeiz weic yie ganh. Mbuo jangx taux mienh, mbuo siev duqv bun mienh, siev duqv taan, siev duqv bun nqoi, naaiv se mbuo za'gengh zien nyei hnamv mienh. Haaix nyungc mienh mv maaih nyei, mbuo zuqc mangc duqv cuotv. Mbuo zuqc lengc jeiv nyei samx mangc taux gorngv ninh nyei maengc caa zuqc haaix nyungc. Mv maaih haaix nyungc yaac se mv zeiz domh sic. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc mv maaih Tin-Hungh nor, naaiv za'gengh benx nzauh, yaac benx gamh nziex nyei sic. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei maengc oix zuqc maaih Ziouv, lingh wuonh oix zuqc maaih dorngx yiem. Mbuo naaiv seix mbuo yaac zuqc maaih biauv. Mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc maaih biauv. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei sic mbuo zuqc hnamv ndaauv, hnamv go nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv zien-zien hnamv nor mbuo oix zuqc hnangv naaiv hnangv wuov oc, mv baac mbuo oix zuqc haih hnamv mbuo ganh. Se gorngv mbuo oix hnamv mienh naaic, mbuo zuqc haih hnamv mbuo ganh, mbuo cingx daaih zien-zien nyei haih hnamv mienh. Yiem baamh gen se maaih ziex nyungc sic. Mv maaih haaix nyungc dongh waac haih daaih tengx nzengc, fai mv maaih haaix nyungc dongh wuov meih za'gengh yietc aax yaac mv maaih. Maaih deix mbuo yietc nyungc maaih deix maaih mv nzoih mv baac maaih nyei. Zien nyei hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh nyei hnamv naaic gorngv hnamv gau mbuo siangx guangc ninh ganh nyei maengc, siev ninh ganh nyei maengc. Liuz ninh hnamv mbuo naaic ninh mv bun haaix nyungc daaih nqenx fai nqaeqv zuqc mv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Ging-Sou gorngv taux mv gunv yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Mbuo zoux nyei ziex nyungc sic mbuo ganh zungv mv oix, mv baac Tin-Hungh maiv haih zorqv mbuo pitv dangx. Ziex nyungc mbuo zoux daaih mienh yaac nqemh, mv baac Tin-Hungh ninh mv nqemh. Ninh oix bun mbuo zanc-zanc nzuonx daaih lorz ninh. Haaix nyungc yaac baac, mv haih nqaeqv Tin-Hungh hnamv mbuo wuov diuc hnyouv cuotv mingh. Weic zuqc mbuo mangc Giduc mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Hnangv mbuo nor mbuo siev duqv nyei fai? Mienh tov dauh mbuo nyei dorn mingh div ninh mbuo nyei zuiz-mienh. Se gorngv ninh mbuo nyei zuiz-mienh zuqc yietc liuz yietc seix wuonx wuov loh, mbuo korv-lienh daaih mbuo ziouc dorh dauh mbuo nyei fu'jueiv mingh mbuox Janx gorngv, mbuo zorqv dauh bungx cuotv daaih maah, zorqv nyei dorn mingh wuonx jienv loh. Fai zuiz-mienh zuqc dingc zuiz gorngv, oix zuqc hngaqv m'nqorngv, oix zuqc buonv daic. Mbuo korv-lienh daaih mbuo ganh siangx mingh gorngv, meih bungx ninh maah, meih siex cuotv ninh nyei maengc, meih liuz zorqv nyei maengc mingh div ninh. Ziouv Yesu zoux nyei gong se hnangv nor. Mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, mbuo mv haih zoux haaix nyungc nyei ziangh hoc, mbuo zungv gengh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc zoux ninh win-wangv nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv, norm ziangh hoc naaic Giduc daic weic mbuo mi'aqv. Giduc daic weic meih mi'aqv. Dongh meih corc se zoux jienv zuiz nyei ziangh hoc, meih corc se yiem hmuangx nyei dorngx nyei ziangh hoc, dongh meih mv gaengh bieqc hnyouv, mv gaengh daaih taux njang nyei ziangh hoc, mv dungx gorngv taux fu-sux Ziouv, norm hoc meih zungv mv gaengh sienx ninh. Mv baac Giduc daic weic meih mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv, bun cing gorngv Tin-Hungh nyei hnamv se yietc liuz nyei hnamv, dongh wuov maiv goiv yienc, dongh wuov mv haih gorngv ih hnoi buatc ninh ziangh horngh nyei hnamv camv gau, tengx dauh fu'jueiv za'gengh a'hneiv haic loh, yie gengh tengx ninh aqv. Gengh hnamv haic dauh. Njang hnoi zoux mv ziangh horngh, ih hnoi mv ziangh horngh mv hnamv aqv. Tin-Hungh nyei hnamv hnangv mbuo baamh mienh, aav dangh camv, aav dangh zoqc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic nzunc baav mbuo zungv haih nqemh ninh, nqemh ninh mv ziangh horngh. Liuz mbuo domh mienh nzengc-nzengc gorngv, meih zoux mv ziangh horngh oc, aa maa mv hnamv meih oc, aa die maiv hnamv meih oc. Mbuo hnangv nor gorngv haiv fu'jueiv weic haaix diuc? Fu'jueiv qiemx zuqc mbuo hnamv ninh. Gorngv taux naaiv aengx mbuox mbuo zoux domh mienh nyei mienh, oix gorngv haaix nyungc gorngv zien jauv, mv dungx gorngv-baeqc nduov fu'jueiv gorngv, meih hnangv naaic zoux nor, aa maa aa die mv hnamv meih aqv. Mv dungx dorh hnamv joux waac daaih nduov fu'jueiv. Mbuo nyei hnamv naaic mbuo zungv oix zuqc yietc liuz zoux bun ninh hiuv duqv gorngv, mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, aa die aa maa hnamv meih nyei. Mv baac ih zanc meih zoux naaiv mv horpc, mv ziangh horngh. Hnangv naaic, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc caux ninh gorngv sung mingh. Fu'jueiv hlo nor mbuo mv haih mborqv ninh. Zinh ndaangc yie gorngv jiex, jiex ndaangc 7 hnyangx fu'jueiv mbuo mv haih longc biaav-bin aqv. Mbuo haih longc mbuo nyei waac porv bun ninh bieqc hnyouv, liuz maaih ganh nyungc za'eix dingc ninh nyei zuiz. Mv baac fu'jueiv faix ziangh hoc mbuo mborqv ninh mbuo mv zeiz hnangv loz-hnoi nor, nanv nyungc ziangh wuov mborqv, nanv nyungc ziangh wuov nqaaux ninh mbuo mv haih naaic zoux aqv. Mbuo zuqc caux ninh gorngv liuz, mv zeiz ih zanc gorngv, jiex daaih ninh mv gaengh dorngc ziangh hoc mbuo zungv gorngv mi'aqv. Se gorngv haaix zanc meih dorngc oc, norm dorngx dongh zoux, se gorngv yietv zoux liuz nor, aa maa zuqc fitv meih. Da'faanh ninh zoux dorngc ninh hiuv nyei, ninh mv biaux. Mbuo yaac mv zeiz gorngv nanv jienv biaav la'guaih faeqv tin faeqv deic, la'guaih mborqv m'nqorngv, mborqv hmien, mborqv ga'sie, mborqv haaix ndau mv zeiz aqv. Ei mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo mborqv buoz, biaav-bin faix nyei fitv buoz bun ninh mbiaatc nyei hnangv. Mbuo mv haih mborqv ganh norm dorngx, mv haih la'guaih niouv m'normh, la'guaih qiex jiez, la'guaih nanv jienv buoz-seix jaang niouv yaac mv duqv. La'guaih nzuei naaiv nzuei wuov mbuo mv hnangv naaic zoux. Ziouv ninh hnamv mbuo gauh hnamv mbuo, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv zoux mv horpc hnyouv nor, mbuo zungv haih bungx guangc. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh mv haih guangc mbuo. Mbuo buatc Ziouv ndongc haaix hnamv mbuo, mbuo mangc gaax ziepc nzaangc jaax, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu zoux nyei gong, laengz kouv, laengz diev nyaiv, laengz bun mienh zoux doqc. Mbuo yaac aax zuiz zungv mv maaih, yaac aax zungv mv dorngc. Maaih haaix dauh gorngv yie mv dorngc, mv baac laengz bun mbuo hnangv naaic zoux doqc bun yie. Mbuo mienh nor, mienh caa jienv mborqv, caa jienv fitv nor, mbuo mv haih biaux ndutv daaih, mv baac mbuo gengh qiex jiez gau aqv. Mbuo nyei hnyouv naaic daaih zioux tin zioux deic, mbuo nyei nzuih yaac mv dingh dangh nyei hnangv naaic hemx mienh aqv. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv Yesu. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, ninh se hnangv ba'gi yungh nor, sekv-sekv nyei gapv jienv nzuih, mv ko lo, hnangv mv maaih nzuih nor, muangx waac nyei, bun waac ninh nyei ziouv dorh ninh mingh japv ninh nyei biei, se ba'gi yungh biei. Giduc ninh mv doix-dekc, ninh mv zoux. Naaiv se Ziouv nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se mv maaih gorngv oix zuqc hnangv naaiv, oix zuqc hnangv wuov. Da'faanh meih laengz meih sienx, ninh ziouc hnangv wuov hnamv meih. Mv gunv ih zanc meih hiuv, meih mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv meih. Meih hnamv ninh nyei fai mv hnamv ninh, mv baac ih zanc Ziouv ninh hnamv meih. Weic naaiv, naaiv nyungc hnamv yietc liuz yiem. Naaiv nyungc hnamv se mv zeiz zoux saeng-eix nyei hnamv. Mv zeiz gorngv yie njiec buonv ndongc naaiv nor, dieh hnoi yie mbuo, yie duqv ninh mbuo taux nyei buoz daaih, yie zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh aengx duqv gauh camv naaiv. Mbuo mv laengz ndortv buonv, mv baac Ziouv nyei hnamv ninh ganh siev ninh ganh nzengc. Siev nzengc, mv maaih yietc nyungc ninh liouh jienv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh nzaeng aqv, weic zuqc ninh ganh nyei ndoqc Dorn, dongh ninh hnamv jiex wuov dauh, ninh zungv laengz bun mbuo. Hnangv naaic nor, aengx maaih haaix nyungc aengx gauh jaaix, gauh jienv ninh nyei Dorn nyei fai? Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo mv dauh Ziouv za'gengh benx ndau waac hnamv gau mbuo siangx laengz daic, hnamv gau mbuo siangx bun mienh gorngv jaax-waac hoic ninh, hnamv gau mbuo siangx bun mienh hnangv naaic la'guaih zoux doqc bun ninh, hnamv gau mbuo mienh gorngv nyei jaav waac haaix nyungc waac ninh laengz ndaam nzengc, hnamv gau mbuo siangx guangc jienv ninh njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen. Ih jaax hnoi mbuo gunv zoux gunv njien-youh, dorngx dauh gunv zoux gunv mbienc. Mbuo yiem guenx mbienc nyei dorngx heuc mbuo mingh kouv nyei dorngx, mbuo zungv aqc duqv diev mv jiex. Yiem mv mbu'ziex hnoi, mv mbu'ziex norm leiz-baaix mbuo zungv haih butv baengc, mbuo zungv oix nzuonx biauv haic aqv. Mv baac Ziouv Yesu njiec daaih yiem 30 lengh hnyangx, ndongc wuov nyei kouv, guangc nzengc njang-laangc, guangc nzengc hatc maaz, guangc nzengc ninh benx Tin-Hungh nyei wuov diuc njang-laangc. Weic haaix diuc? Se daaih laaix mbuo zuiz-mienh. Ninh hnangv nor zoux, ninh hiuv duqv gorngv ninh noic mv duqv mbuo duqv njoux. Ninh laengz aqv, hnangv daaih nor zoux duqv nyei da'faanh njoux duqv mienh maanh nyei maengc. Naaiv se benx Ziouv nyei hnamv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo zoux nyei, hnamv nyei, mangc nyungc-nyungc yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo ziouc mv maaih haaix nyungc dongh wuov zuqc guaix oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.